Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Indofastcom di segmen review laptop bekas. Nah, kali ini saya ada netbook Asus E202S Intel N3060, speednya 1,6, RAM-nya onboard 2GB aja. Ini grafiknya Intel HD ya. Untuk penyimpanannya ini masih harddisk 320. Untuk ukuran layarnya 12 in, resolusi layar 1366 768 ya, baterainya normal. Kemudian kameranya udah 480p 30 fps. Pot-potnya juga normal. Ini unit sama cas, nanti ada soft case-nya. Harganya 2,3 aja ya. Ini murah karena kondisinya juga sangat bagus. Oke, langsung saja kita cek untuk kondisinya. Bodinya seperti ini, bodinya doff tapi ini ada tekstur kasarnya. Kemudian untuk pot-potnya, pot ini sebelah sini ada pot USB 3.0, USB 2.0, kemudian ada jack audio. Dan di pot sebelah sini sudah terdapat ini pot chargernya ya. Ini pot chargernya yang model kecil, kemudian mini HDMI. Jadi kita perlu pot converter untuk ke HDMI yang standar. Kemudian ini ada USB Type-C dan juga ada micro SD card. Oke, untuk kondisinya lumayan mulus ya. Cuman ini ada sedikit spot, cuman nggak begitu kelihatan. Dan untuk spesifikasinya di DX seperti ini ya, E202S. Kemudian prosesornya ini belum detect karena baru loading aja. Ini RAM-nya 2GB, kemudian displaynya ini memakai Intel HD ya 1GB. Kemudian untuk kondisi harddisknya ini 100% ya. Oke, langsung saja kita tes untuk monitornya. Monitornya normal, nggak ada blaret, nggak ada dot, cuman ada spot sedikit di sini. Real condition, real good, masih oke. Oke, untuk harddisknya 100%, kesehatannya juga 100%. Kemudian untuk keyboardnya kita tes, kita clear dulu ini. Keyboardnya masih normal jaya ya, nggak ada masalah, semua berfungsi dengan baik. Kemudian kita tes untuk soundnya. Oke, untuk soundnya seperti ini. Normal jaya. Wajar ya, harganya juga murah. Kemudian apalagi yang belum dites ya, untuk kameranya coba kita tes. Pesonya kita matikan aja. Agak lama ya kameranya ya, maklum ini netbook yang murah 2 jutaan aja. Oke, untuk gambarnya ini ya 2 juta, tapi ini 80p 30 fps masih oke, responnya masih
normal ya, spesifikasi untuk kameranya. Dan kemudian ini kan masih harddisk, jadi ada opsi untuk upgrade. Ini kalau mau upgrade jadi SSD 128 jadi harganya 2,6, 240 GB jadi harganya 2,7, hanya selisih 100.000 aja. Kalau saya mending yang 240. Oke, sekian review kali ini, dan ini kelengkapannya ini ya. Maaf, kelengkapannya ada unit chest sama nanti ada soft case nya. Oke, sekian review kali ini dan salam check out.